Bonjour à toutes et à tous et bienvenue sur Enquêteur du Web, la chaîne où l'on explore pour vous les services en ligne. Aujourd'hui, nous allons parler de Sicar, une entreprise de location de voitures présente aux îles Canaries. Mais que valent vraiment leurs services ? C'est ce que nous allons découvrir ensemble. Sicar est une société de location de voitures implantée dans toutes les îles de l'archipel des Canaries. Elle propose une large gamme de véhicules, allant des voitures économiques aux modèles de luxe, en passant par des monospaces et des 4x4. L'entreprise met en avant des services tels que l'assurance tout risque sans franchise, le kilométrage illimité, la possibilité d'ajouter un deuxième conducteur sans frais supplémentaires, ainsi que la fourniture gratuite de sièges auto et de cartes routières. De plus, Sicar propose une application mobile et un audio guide pour accompagner les voyageurs dans leur découverte des îles. De nombreux clients apprécient la transparence et la simplicité des services offerts par Sicar. Les formalités de location sont généralement rapides et le paiement s'effectue à la réception du véhicule, sans nécessité de dépôt de garantie. Les véhicules sont souvent décrits comme étant en bon état et bien entretenus. La possibilité de récupérer et de restituer la voiture dans différentes agences de l'île est également un avantage notable pour les voyageurs souhaitant explorer plusieurs régions. Cependant, certains clients ont rapporté des expériences moins satisfaisantes. Des retards dans la livraison des véhicules, des modèles ne correspondant pas à la réservation initiale, ou encore des véhicules présentant des signes d'usure ont été mentionnés. Il est donc recommandé de vérifier attentivement le véhicule lors de la prise en charge et de signaler immédiatement toute anomalie. En résumé, Sicar est une entreprise de location de voitures bien établie aux îles Canaries, offrant une gamme de services appréciés par de nombreux voyageurs. Si la majorité des clients sont satisfaits de leur expérience, il est important de rester vigilant et de bien s'informer avant de finaliser une réservation. Merci d'avoir regardé cette vidéo. N'oubliez pas de liker, de vous abonner à Enquêteur du Web et d'activer la cloche pour ne rien manquer de nos prochaines explorations. À bientôt